Perbedaan urang kampuang jo urang kota, anak kampuang jo anak kota. Kalau anak kampuang ko kami kayak bakiko. Ah, kami di sawah, kalau anak kota. Oke, lapeh tu, mari kito liek apo aktivitas anak kampuang, kampuang Minang, urang Minang. Nah, kalau, oi, kemana? Oh, ah, mai awak caliak si Rasyid lu lah. Si Rasyid mangai, gaya Kila. Oke, Kila. Let's go. Let's go, Kila. Oke, iko nan si Upiak bano nan sorang ko, ah. Cadiak. Umua baru 7 tahun, mangecek santiang. Antah dari mano lah dapek di inyo, nan pokoknyo mangecek santiang. Ya, Kila? Ah, kecek ka Kila, sapo cek lu, Kila? Anak ka Kila kecekan? Kila, lah umur Kila udah 7 tahun, Kila tinggalnya di Jalan Belantek. Ulang baliak. Kila, umur Kila 7 tahun. Kila tinggal di Jalan Belantai. Di Jalan Belantai. Umur bara tadi? 7 tahun. Ya. Oke, guys, tu contoh eh, umur 7 tahun. Akila, Akila, Akila. Mari kito liek. Ah, itulah anak sorang lai. Kalau di kampuang, kolam ranangnyo bukan kolam ranang nan bantuak di kota-kota. Ha, ko kolam ranangnyo iko ah. Ah, tu Sutan eh. Itu Sutan baranang-ranang di dalam sawah. Antah lai dak ado acik, antah lai dak ado ula. Ah, baliak lai ado, Syid. Baluik, baluik. Lai. Bilo awak mancang baluik? Bisuak. Oke, eh? Yo, bisuak mancang baluik, Syid. Ah, tu perbedaan urang kampuang jo urang di kota. Ha, kalau urang kota, ndak maunyo sandal kayak bagiko ko, ah. Ah, ko tu sandal si Rasyid lo nah. Lah sagalo balumpur-lumpur bantuak inyo kini tu, ah, lapeh mandi.